Tokunyara guchengera egekoro limanyekane sebuna Utamaduni Day elio lyakarukiru moide yase chenga kechia magega nigobono omoyego yobakokolekana chinse mo awe county ya Nyamira boigo omoyego yegabo guchengera egekoro geito nigokolekana somo bagani yomo imeye county ya Nyamira roboti rwa senchera yobekirano intubono asiaba Gusii intole ntitogoje otogoja koba baate banga bono tuabere extinct miaka egocha ntogoja kobo ikianya toko gendere to kubwati culture yitu igo ntogoja kobo rasa Gusii nigo lyarenge lituko linene anena soko nyara guchengera na kuinyura egekero gyaito Maiga yetu reti ya bagaka kurwa senseme yuko nyara kumbera na soko chengera litukeliga gati yabo nigo bamulekera sobo ime amangana arengeta maskani chimbwe cy'umugusi asabate abuna samatuka bwango iga chimbwe cyarokane chikwira nanse asabagania chimbwe cyo kuligerirwa na kwiranirwa manyayiga omugusi abwate chinsoni omugusi abwate emegiro nemegiro yarenge buna egesongo ntumi a constitution yari ko govern in your daily life gati yetureti yabagaka boigo kurwa senseme yuni go banyara kubolia serikali ye county ya Nyamira na bego na serikali ye county ya Kisii go ikasobwa mona kubwatirana aneko nyara kubeka nseme ni boisaina soko nyara kolenda na kuligireria gekoro asobuime bono go ikatirane asamangana ali aita kale tubika abana baita somo choko egara tukikonyora abana baya na ndali kubolia county jeito kito kiruwe umugondo kire county guzikire sub county eruwe umugondo ebintu byete bigusime kwimete yeke Gusii nabo gona ndicambi giti gitwaro kiri gisukubi kiakare ebirandi biratu biye kwa sabu okwana kurwase county ya Nyamira ni gobate abona chindagara nchubonete kurigerwa na kwirenirwa ana chindagara chege kurasabo igobanyara kugikeria chinyomo cha matukalero asabagote abuna inyomo ya matuko ya karenigo yale kubwatemero bilisene asabagikeria nyome yo na koganie nyomo ya matukalero konyara kurigerwa na gokorwa asenchera endonge bamanyana kobo musacha ninki na kolengu numukungu agokunge ninki ekia abaisi babona no komenye no ibakari konyora na njeragu batana na nyomire kwa nyomaki umuntu kwabo gori njera enyomo njaga tokire njera igoro ebintu nebinge turataka abana baito bamanye musacha mya no kuringa nkundi ko mogoko usanuka mwaye nyomba nabo togotebigo naye kiorocho yo mina akogendera nyambi nchutanyara kurina muti tukwanyera chinto beranse kiari no muti no chonyore kende kurwo na tukubwati gesingororo namba batoli ibinte byonsi pi ntubasoemi okoboko bo Kristo ngati yengana baba kuligereria soboime ibate abuna yaberekyo gotugotera aramangana arengete gekoro asekolende bate abuna mbategara sobo Kristo aseno ina obarachi kuligereria amangana arengete gekoro nakonyara kwebwatania naro bunencheremo yogosira egekoro kine musimo keigo nyamano minto utenyole bogendi aibono kokwana choke chitakana chatasire mangayo geto oye oraya ngiraya arayo oraya nikono lyabereri tukolyo mogoko aigase county ya Nyamira maega yamanyi babwate umanyi aseke Gusii netureti yabagaka asabanyara bakomera na sense menye konyara guchengera litukeli abwasa babere bakuroba semi bwabo ane gochia sabasae abego kubolia serikali ye county ya Nyamira na bone serikali ye county ya Kisii elikone kingobeka bale ensemo ejwe kone kimuna gonyara bali gusira egekoro ku reporter ya Ndizi TV kurwa ase county ya Nyamira litirene nchinkuru kwa go tigana no